Mi nombre es Margarita González. ¿Podrías darnos tu nombre, por favor? Mi nombre es Sofía Velázquez. Sofía Velázquez. ¿De dónde eres originaria? Soy originaria de Michoacán, Patzingán, Michoacán. ¿En qué año emigraste a este país? Yo llegué en el 92. Llegué aquí con mis niños. Cuando veniste a este país, ¿ya traías tus niños? Sí, traía 2 muchachitas y un muchachito, el medio de las 2 niñas. Ajá. ¿Qué tan difícil fue para ti empezar aquí en este país, buscar un trabajo y con los niños? Pues es muy curiosa mi historia porque yo no venía con el plan de trabajar. Yo venía con mi hijo que tenía un poco de problemas de salud y yo venía con él para acá. Entonces venía en busca de un tratamiento para mi niño y por ayuda de otra de mis hermanas. Yo estaba aquí, llegué a Boyle Heights aquí y es algo muy curioso porque es una historia larga de contar, pero a la misma vez la resumo en que esta comunidad aquí, Boyle Heights y mirar el hospital, mi niño murió de 14 años, le dio un infarto y fue conectado a las máquinas aquí en el White Memorial. Estoy como con sentimientos encontrados, sentimientos que casi no puedo compartir mucho, pero es la manera que yo me vine, fue esa. Era quedarnos un año y regresarnos para atrás, pero se cambió la historia, se cambió los planes, no eran los que yo tenía. Pero ahora, ¿cómo te sientes? Ya aquí yo veo que tú eres una mujer muy activa, trabajas en la comunidad y te gusta motivar a las personas. ¿Cómo ha cambiado tu vida últimamente? Cambiar mi vida el sentir que puedo apoyar a alguien y que soy útil para alguien, para mi comunidad, me hace sentirme fuerte, me hace sentirme que es parte de mi sanación, que es parte de mi crecimiento como persona y que me siento contenta cuando yo estoy haciendo algo para mi comunidad, para una amistad, hasta para mi familia. ¿Te ha gustado vivir aquí en Boyle Heights? Amo Boyle Heights. Yo soy feliz aquí. Me han querido llevar mis hermanas para San Bernardino, para otras partes y yo no quiero dejar aquí. ¿Qué es lo que más te gusta de esta comunidad? Aquí están mis raíces, me encanta la gente, me encanta como dijo mi hermana, te encanta el ambiente de la gente, el argüende, la música, me encanta. Hay algo, no lo puedo describir, pero hay algo tan fuerte que me llama, que yo soy de aquí, de Boyle Heights. Si algo tuvieras que cambiar de tu persona o de cómo es Sofía, ¿qué cambiaría? Ay, Dios mío, es una pregunta muy interesante, muy importante para mí. ¿Qué cambiaría? No podría cambiar mi historia. Esta soy yo. Quiero ser lo más transparente, quiero ser lo más como soy yo, mi esencia, no perderla. No podría cambiar nada, pero puedo escribir un libro donde puedo decir que me hubiera gustado haber estudiado para luchar más por mi pueblo, por mi gente, por mi propia familia, por tantas necesidades que hay. ¿Qué cambiaría? Nada. Okay, Sofía, pues muchas gracias por haber compartido tu historia. Sigue siendo como la Sofía que ha sido siempre. Gracias. Gracias.